Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca taṭṭhapādīpuññālanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva katuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ hemantotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto satta uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathaggē uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathaggē cattāro bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sakeso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmagī na maññataro yathāyā uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo kena vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ke natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto āroketha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anavikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuinyuminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti kitamano kitasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato parena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ saṃsaggaṃ samāpajjeyya, hattakaṃ vā veṇikaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullahi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasaññūhitāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāyavaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasaññūhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ, cāyatane vā cāratane vā antamaso taṃ khaṇuhikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ satantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ. Sārambheke bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ. Sārambheke bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato parena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno Saṅkhatamāno vā asanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti. Kho kileso lesamatto upādinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti. Saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkame bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pakkāyeyya tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā samā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pakkāyeyya aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu, chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī. Mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissajeyyuṃ. Saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamantāyasmā imamhā āvāsā alante vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māsmā evaṃ avoca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamantāyasmā imamhā āvāsā alante vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Kinnamānatto bhikkhu yattha siyā 20 gaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapike ūno ūnovīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā. Ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ eko ekāya araho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ sattheyya vayasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā sattheyya vayasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullahi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya araho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ sattheyya vayasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā sattheyya vayasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmito nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūri, māsapparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpe vā rajāpe vā ākoṭāpe vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santtaruttarapparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya. Iminā cīvaraṃ katāpanena cīvaraṃ katāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvarakatāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu asmā cīvarakatāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvarakatāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci vevacakāroti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā vevacākaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ vevacākaroti. So ce dūto taṃ vevacākaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante asmā vevacākaraṃ niddisi, saññatto so mayā, upasaṅkamatu asmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā vevacākaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yatassa cīvarakatāpanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvarakatāpanaṃ pahinittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti. Yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tathāsāmīci cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā missakaṃ chadataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhākānaṃ eḷakalomānaṃ chadataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā chadataṃ kārayamānena dve bhāgā suddhākānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhākānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ chadataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā chadataṃ kārāpetvā chabassāni dhāretabbāni, orena kecchanaṃ vassānaṃ taṃ chadataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ chadataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanachadataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇachadatassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇachadatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanachadataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamakapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ satthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpevā rajāpevā vijjatāpevā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ ukkaṇheyya vā ukkaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kayavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmito, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo: Ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tathāsāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmito, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyese nivāseyya, orenatthamāso seso kiṃ katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa maṅgīvaraṃ datvā kupito anattamano acchinneyya vā acchinnāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati, āyatañca karotha, viṭṭhatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca sulekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kaṭṭhikatemāsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato cetariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavatsaṃ kho pana kaṭṭhikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato cetariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariṭṭhavirattatirattaṃ saseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā parisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtakāmapātappayatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake kuviññāṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkacca seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaṭṭheyya vā nikkaṭṭhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccappādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvārako sā aggalattha āpanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ appahariteti tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appahariteti ṭhīto tiṭṭheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo odantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra Aparivaṭṭakā pācittiyā. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamakkaṃ paṭipajjeyya antamaso kālantarampi aññatarasamayā, pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo sattakamaniyo hoti maggo sāsaṅkasammato sapaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya udakāminiṃ vā adhokāminiṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya araho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasaṭṭhapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce tadiṃ bhuñjeyya, pācittiyā. Kaṇabhojane aññatarasamayā, pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatarasamayā, pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce tadiṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyā. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvīpavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ, pācittiyā. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā, pācittiyā. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā, pācittiyā. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu bhāṇujaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantaponā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu akelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā satthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā aviyojeyya, kacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakkassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce tadiṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu viyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya, dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce tadiṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balakkaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Akelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake sadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu olenatthamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyaḍḍho māso seso gimhānanti: vassānassa paṭhamo māso, iccete aṭṭha teyamāsā. uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātauṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ lubbandakaraṇānaṃ aññataraṃ lubbandakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādāke bhikkhu tiṇṇaṃ lubbandakaraṇānaṃ aññataraṃ lubbandakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā anidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhoti pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitāropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnaviṃsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū gārayhā idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāṇṭarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāṇṭarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āyasmā evaṃ avaca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya iccetaṃ saraṃ loke paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā savāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samuddesopi ce evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āvuso samuddesa evaṃ avaca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso samuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so samuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo ajjatagge āvuso samuddesa na ceva so bhagavā satthā appaṭisitabbo yampi caññe samuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ sāpi te natthi carāpi viruḷhichandassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā savāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya idāneva kho ahaṃ ājānāmi ayampi cīvaradhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvitikkhatuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bhiyyoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha sukadukkhasāpattiṃ āpanno. Tañca yathā dhammo kāretabbo, uttariñca sammoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te nulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamanena sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ ugireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassatiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā kuvijanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamāna chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā kuvijanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇātaṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena uddhaṅkulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kulena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ atikkāmito khedakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonatthaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyatthaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmito khedakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍuppaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāmayato khedakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhateyyā, taṃ atikkāmito khedakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā khedakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ: dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sattha paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ke bhikkhunī vosā samānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ke bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ vā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādaniyaṃ Ācaniyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saddhā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhiyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme saddhā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhiyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchāno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchāno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. 26-rūpaṃ. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kammataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe ukkhaṇḍavaraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanidhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na givhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaddessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttaṃ. Na ca Tappānissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na Daṇḍapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na Satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na Āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na Pādukārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na Upāhanārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na veṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na oguṇṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na jhāmāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā. Soḷasadhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā, na harite agilāno uccāraṃ vā passaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā, na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Tayopakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, katittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikāti navaddhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, katittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbantī.